أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله عز وجل الذي خلقنا ثم يتوفانا، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، على سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوا الدار والإيمان، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganay ron na tonaa akn a piyakataw sangkai a ari akn a ulama, angkoto a wasiyat iyan. Oriyan o kiyabantoga tano ko Allah a skaniyan i titho a kibagian ko bantogan nago so kadato ko doniya ago sa alongan a qiyamah. Salawatan akn so Nabi tano Muhammad alayhis salatu wassalam. Kagiya bo oto ko miyakadowa gawii na so kiyasong iyan rakn a pagari akn a si Jalil, pagari akn a master of ceremony. Na kataya a pagimbitar na ko iran imanto sa maging sii sa Bodiangkay. Balaya i Robin, sii ka diocese. Na tig akn a di ako rkano makapagoras ka miyawi akn si Jalil. Sobra akn sa manga pagari sa Marinao, ka magobaybay sa manga alim. Kataya pn angkai ari niyan, siran i malayo ka go so kaka rkami a mabowat tablig a miyawapat. Pakasorgaan o Allah. Allahumma amin. Limo Allah, miyaoma ko i Jalil ago giyangkai a pagari akn a si Solotan, giyangkai isa a miyakamong sa pagari. Giyangkai si Haja Siti Rahma, Madiura Maulud Paulo, pakasorgaan o Allah. Allahumma amin. Giyangkai a loks tano, babay tano na ba niyan miyaona. Na di ta pman katawan o antaa pman i pakatondog on. Di akn ska kitoro, ka makowa ko nga a sinta. Tig a sakn man a mipagoroan ako na. Basta langon tano ron pakasomod. Pakatalondog. Piyakaibarat o Nabi angkai a kapatay sa kalbab, wa kullun nasi dakhilun. Datar o satiman a paitaw a gagawii on na di so pphagokit, pphagokit, a psoled, psoled. Na datar angkai a kapatay a gagawii on na di so psoled, psoled sangkai a kapatay. Masha Allah. Na ilay man ka piyakaibarat o Nabi so kapatay sa datar o paitaw. Na ilay niyo a langon a walay a paitaw ka patirogo. Na ilay niyo a langon a koba ka patirogo. Datar dn sa katas, na datar dn sa katatriangle. Masha Allah. Ilay nga man ka da a miyailay ngka a paitaw sa doniya a walay a ba tinibo ron. Ba adn a miyailay niyo a walay a paitaw ron na tibo ron. Ba adn a miyailay ngka a koba a kiyalot na matibo ron. Ati plabong on na si tibo. Allahu Akbar. Malo nga man gdagda. Na piyagosay ngka ari tano, wata tano a alim. Na maana oto a inosay niyan angkoto a Surah Fussilat. Innal ladhina qalu rabbunallahu thumma istaqamu. So siran oto a di iran di tharoon a aya Tuhan ami na so Allah, thumma istaqamu, na oriyan iyan na piyakatito iran so iman iran. Kna ba paltik a iman. Ino oto pitharo o Allah a piyakatito iran? Agiya adn a khatoon ka a paltik so iman iyan. Kna ba iman ka inam. Tabiya ta makasangibo, kna ba siya rkano o. Ino ka ba na pibetowan on na skaniyan. Prilay ako niyo. Na so pat a khalifa, Khulafaur Rashidun, pat a khalifa, pat a mimbabaloy a dato o manga mu'min sa doniya, na pimanaan iran angkoto a thumma istaqamu, isombat iran angkoto a topic a ngari a naling. Thumma istaqamu. Oriyan o kiyatharo iran a aya Tohan ami na so Allah, na thumma istaqamu, na oriyan iran, na oriyan iran na piyakatitho iran so paratiyaya iran. Na aya inipmaana o Abu Bakar As-Siddiq sangkanan a thumma istaqamu. Oriyan iyan na piyakatitho iran so paratiyaya iran. Na aya tig iyan a maana oto a piyakatitho iran, thumma istaqamu, na an la tushrik billahi shay'a. Na o ba ngka, tig o Abu Bakar As-Siddiq, panakotoon so Allah sa maito bo. O ba ngka ipanakoto so Allah sa maito bo, na miyabatal so kiyatharo angka sa piyaratiyaya akn so Allah, na piyakatitho ngka so paratiyaya ngka. Miyabatal. O ba ngka di tharoa so Allah, Tohan ka, ipapanakoto ngka bo. Thumma istaqamu, ay la tushrik billahi shay'a. Aya maana, tig o Abu Bakar, angkoto a thumma istaqamu, na o ba ngka panakotoon so Allah sa maito bo. So kapanakoto na tlo ka klasi. Ash-shirk thalatha anwa'. Apiya so grade 1 na katawan iyan. Apiya so grade 2 na katawan iyan ai. Ka mipamangndo ko manga ito a grado. So kapanakoto a kiyaosay on sa kitab na tlo ka klasi so kapanakoto. Kna ba aya maana a kapanakoto na ba kapangingoto. Na ona sa lawan kiyasabotan iyo ron. Miyatay tano, di tano makapangingoto ka marata bisa. Aya maana a shirk, kapanakoto, na pkhowa ka sa itotompo ka on so Allah. Pkhowa ka sa itotompo ka ko Allah. Pakadodoan ka. Aya kon a kaibarat iyan, na di khapakay a ba makasmbor so lana ago so ig. Ka igira a miyakasmbor so lana ago so ig, na psibay dn so lana. Na psibay so ig. Na igira a miyakasmbor so gasolina ago so ig, na psibay so gasolina, na psibay so ig. Di mikipmangpd so gasolina, di mikipmangpd so lana. Na so Allah na di niyan kabaya o ba adn pn a matatago ko poso ka a salakaw pn ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na opama ka tagoy so poso ka sa babaya a salakaw ko Allah, a kapkhababayaan ka ko Allah, kapiyakasobra ka ko Allah, na di tinimbal a shirk. Aya maana a tiyagoan ka so Allah sa tompok. Na antonaa i paginano a kapanakoto? Na shirkul akbar. Na kapanakoto a mala. Antonaa i pitharo a kapanakoto a mala? Di pinakamala roo. Na an ta'buda al-asnam, an ta'buda al-asnam. Na so kasimbaan ka sa barahala. Somimba ka sa barahala. Di tano a manga mushrik, di man a manga sarwanga. Langon anan a manga mushrik. Na sadn sa pzimba on sa barahala, na langon dn diri so ko naraka jahannam. Aya pn a pzimba iran a di langon so Nabiyullah Isa, na ba skaniyan anan. Ino Nabiyullah Isa? A da matay, amay ka magan so bangkit na pkaoma. Na isa kiyapanothola on sa kitab, na sii pkatana sa Syria. A adn a masjid sa Syria, a aya monara niyan na mapoti, na roo dn pkaoma sangkoto a masjid on. Na tig o manga ulama, wallahu a'lam. Aya matao ron na so Allah, o anda pakatoron. Pangnin ta ko Allah, sii rktano makatoron sa kapitol. Omisobar ka makapangamong, na di ka miyagoto. Di ron magoya makapangamong, na tako-tako denggan. Ay, igira da makapalo pa mabibit, na di na paparonin. Igira kono tabiya ta makasangi. Omisobar ka pangamong ka na so Nabiyullah Isa. Na 100 ka porsyento. Na sii ko di pn kakatbar o doniya, sii ko di pn kakitaya ko doniya, na pkaoma so Nabiyullah Isa. Fayamkuthu umuruhu 40 sana. Na pkaoma so Nabiyullah Isa, tig o Nabi, na 33 a idad iyan, kasosoy idad iyan. Oway, na pagomanan o Allah sa 40 ragon, ka da a makiptidawa ko Dajjal. Na mapatay niyan pn, na makapangaroma so Nabiyullah Isa, sa aya maana niyan na pagosar niyan angkoto a 40 ragon a additional a idad. Na makapmbabawata pn so mapangaroma niyan, na amay ka matarotop a 73 a idad iyan, na ptay so Nabiyullah Isa, na sii skaniyan iplbng ko obay o koba o Nabi sa Masjid Nabawi. Ipagobay ron. Giyangkoto a igira a minihaji ka so manga sa Madina, miyagomra ka. a isosorat on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anda i kasagad ka on na miyakagoraok ka, na bo ron i kna paganay a ziyarah ka on na, "Assalamu alayka ya Rasulullah." Anda i kasalamang ka ko koba o Nabi. Miyaaloy o Nabi a anda i kasalamang ka rakn, tig o Nabi, na pkhan'g akn, tig o Nabi, so mata akn a psiyalam rakn, na di rakn pn i matharo so ngaran o somiyalam rka. Somiyalam ko Nabi. "Assalamu alayka ya Rasulullah." Na makagiraw so Nabi na, o, siyalam ako i Abdul Basit Salim. Katawan iyan kon so ngaran a psiyalam on. Ibabagay ron o Allah. O di na aya maana niyan na somiyalam ka, "Assalamu alayka ya Rasulullah." Siyalam ako aki Solotan. O di na si Jalil. Katawan iyan so ngaran a psiyalam on. Ba kn miyailay angkoto a sii sa Facebook, sa TikTok. Dowa kataw a mama a somiyalam angkoto a koba, na da miyatitapok on a mama di mangangalk. Kiyadaan siran sa malaikat. "Assalamu alayka ya ahlad diyar." So kalilintan na pnginan iran ka, hay taw sangkaya koba. Giyangkaya mama a titapok iyan koba, "Alaykumus salam ya Abdus Shakur." Da siran makatotona. Di na miyakasmbag. Allahu Akbar. Mano nga man gdagda. Na so Nabi, na ino sunnah a anda i kapamisita ka sa Madinah, na salaman ka so koba o Nabi ka katawan o Nabi so psiyalam on, so ngaran iyan ago pkisampay ko Nabi. Ka qad harramallahu alal ardi an ta'kula jasadil anbiya. Ini-order o Allah ko lopa a haram rkano a lopa a o basta aya pkilbod rkano na Nabi, na di kapakay a ba niyo tonaga so lawas iyan. Di kaalin so badan o manga nabi. Basta a milbng siran ko lopa. Ka o kalota angkanan a koba o Nabi tabiya on. Ka di man a Amerika, di a manga farta, manga nation sangkai a doniya, na di iran ipagaplayan a kalotn iran angkanan a koba o Nabi, ka pag-experiment iran o antonaa i sabap a da niyan katodag. Oway. Ba piya antonaa a Nabi, ilay man. Sii sa Palestine, ilay man sii sa Palestine, roo man matatago so koba o Nabiyullah Ibrahim, so koba o Nabiyullah Ishaq, so Nabiyullah Yaqub na roo matatago. Ogaid na pamana di kobay. Anda sabap? Na ilay ngka ka so kadaklan ko manga koba o Nabi, oway, na da a ba on miya-found out, da a ba on miya-discover. Ino oto manga dai? Na piyakirimangan o Allah ka aya panganay ron na o ba kalota o manosiya a giya da maalin so manga koba, da maalin so manga lawas o manga nabi, na ba iran baloy a monumento a ikidi iran kini sa da pakatindgn iran. Ikidi iran ko Nabiyullah Isa a piyangbalaan iran, a inikidi iran sa kayo a kayo man anan a pakararapaan iran. Ba ino pn anan kayo a nono. Aw man iran maoma na Santa Maria Elementary High School. Ini mamamrak. Sa ngalan ng Ama, Ina, at Tata, Espiritu, pakiwatan, tig manga tlo, tig manga lima, tig manga pito. Allahu Akbar. Di siran di mamamrak sa ptharoon iran. Na di ti pangpiyangaliyan, aya maana niyan na ba kalota o manga taw so koba o manga nabi. Miyakaisa ko na alongan, tig o Nabi, pnotol o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a kagiya tig iyan ko poon ako sa Makkah, na song ako sa Palestine, ka giyoto so kasong o Nabi sa langit ka aya maana niyan na Mi'raj, giyoto i ptharoon a Mi'raj, a kiyatakdg o Nabi sa pito lapis a langit. Na aya ptharoon a Isra, na poon so Nabi sa Makkah, na somiyong sa Palestine, sii sa Masjid Al-Aqsa, na misambayang sa dowa rakaat a sunnah, na aya ngaran oto na Isra. Lailatul Isra wal Mi'raj. Aya kinisombar oto a Mi'raj, na so kiyapakasong o Nabi sa langit. Na kagiya tig o Nabi ko poon ako sa Makkah, a kokoda ako sa Buraq a playo, a song ako sa Palestine, sa Masjid Al-Aqsa, na siyagadan akn so koba o Musa, a tomitindg skaniyan ko didalm a koba niyan, a di on manambayang sa sunnat. Da maalin so badan iyan, so Nabi i miyanotol on. Allahu Akbar. Ino man di pamagagaw, igira a ba ka bo salama, igira a kowan na minikailang a koba o Nabi, "Assalamu alayka ya Rasulullah." Na pamakagoraok ka igira kowan. Igira kowan na di ka on di debdeba, mailay ka magowa nga a manga askar. Giyamit ka iran. Awasan! Bodo! Kagiya aya pnanggilaan roo na o ba maribat a kapsalamang ko Nabi. Di ka niyan katawan o pure. A miyapanotolan ako na so Mranaw ko na somiyalam ko Nabi. Lagid ko manga goro ko na miyapamata ka so manga sinilas iyan. So miniwa sa maito a wata. A pnggolaw. Oriyan o ta ka ska bo Nabi na matero o Allah ka di akn ska pakatanaan ka awid ako ska dn. Ino nga mingapagaway a Nabi. Na ipmbgay iran on so sinilas iyan. Katii so sinilas ka. Di ko ikip sinilas. So miyan sa maito a wata, kagiya very emotional skaniyan. Miya-emotional iyan. Adn a miyalang sii sa Baqi, sa Jannatul Baqi, sangkoto a koba o manga sahaba. Kagiya ko mnay haji ako mabo. Na miyalang a manga Mranaw na katangan iyan a koba o manga sahaba, pnggolaw. Tig iyan a, "Bapa, ino ka nan ari pnggolaw?" Tig iyan a, "Alay, sii ka sa Madinah." Tig iyan a, "Oway." Na tig iyan a, "Bapa, ino ka nan pnggolaw?" Na tig iyan a, "Matang ko Allah alim ka so kailay akn sa koba angkaya manga sahaba na so kapaparatiyaya akn on ko kapnotol o manga ulama, na kiyaomanoman anan ka miyailay akn sa live ko koma miyailay akn so manga sahaba, ka miyailay akn so manga koba iran. O ba ko bo aki," tig iyan, "alim, miyatay ka na ako sii mabo milbng." Tig akn a kalot ka on. Ka parang o milbng. Matang wala, tig akn a giya bapa, ka piyamatay ka pn a di ka iran sii lmng, kna ba ka sahaba. Kakaba ka. Kakaidan ka siran ka Mranaw ka. Prilay ko ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ilay nga man. Kadakl angkoto i kakalbng on ka aya bo a di ron milbng na so Umar ago so Abu Bakar. So Uthman, na misasmboro so koba o Uthman sa Tambarong a mala a koba. Sa kilid, sa kilid a miyakalala. Na so koba o Hamza ago so Sab'atu Shuhada, na sii sa oba Jabal Rum, sa Jabal Uhud. Sa Uhud. Da ka pn makatakd na misisibiro so alad na lamriya. Adatan na diti i Jabal Rum, pamana koba o Hamza ago Sab'atu Shuhada. So pito kataw a miyangashahid. Ko compound o timan. O, ko compound o timan to, ha? Na di na manga oripn o Allah. So aya maana niyan manga oripn o Allah, miyatay so Nabi, miyatay so Ibrahim, miyatay so Ishaq, miyatay so Nabiullah Musa, miyatay so Nabiullah Sulaiman, miyatay so Daud, miyatay so Umar, miyatay so Abu Bakar, miyatay so Uthman, miyatay so Imam Ali, miyatay so langolangon o manga Nabi, o manga sahaba. Na ska pn ari pagari ko i di patay. Ba ka exempted ko kapatay. Bendo opama ka payag imanto so malakal maut a maglay, matang wala ka madakl a ipag-introduce iyan o man a ginawa niyan a pphatayn iyan so malakal maut a English a kna ba miyakapagiskola sa grade 1 a. A tig ka ko malakal maut, a malakal maut. Miyakatoatoa pn a English a, you know me? Tig mambo o malakal maut a laki mi. Piyakamptokan iyan sa miyakaisa. Aya ki, sakn tig o malakal maut na itharo ko rkano. Na di rakn a kipakalang so kadato. Di rakn a kiyodok so tamok. Di rakn pkabalaman so bangsa. Walam uqbil ruswa. Na di ako pn tarima sa soborno. Di ko kowa sa soborno. Da a ba on inipansir a maito bo a kapdi. Aya bo a rk iyan na order is order. Al-amru, al-amru min Allah. So sogo a sogo a poon ko Allah. Na di oto ba ipniyaw niyan. Ka so malakal maut, tig o Nabi, na igira a psilin sa miyakalala na di niyan mapangni ko Allah a makasilin sa kaadn o Allah a da dn a onaan iyan a pinakamala, na igira a tiyarima o Allah a ininilan o Allah sa makasilin sa miyakalala kano Allah, na sii tomitindg sangkai a lolok a doniya, di na onaan iyan a mala ka dn o Allah. Na tomitindg sangkai a lembalemba ka doniya, na middle a doniya, di a lok iyan. Na aya kon a katotolongi niyan ko doniya, na datar o satiman a orak a manok. Allah. Ay dapat kono so malakal maut a di mangorosonada. Tig iyan a di on ako rkano mamadosa niyawa, na tomo ba kan sanon pakiyawa. Na inonto di niyan a doniya. Di langon tano miyalepi. Matang o Allah ka, so di on pn mbatiya na gari, gamit a mawla ka na kami ni so ka matang o Allah. Tig mambo pn ka gari, mambo di, ini, di lang na ni so ka, miyada so maritis a ka na miyada. Gamit a nga mambo. Malo nga man gdagda, opama ka so malakal maut, na di mangorosonada. Masha Allah. Agiya so malakal maut, na di kaniyan mapnarsar, di kaniyan mapnarangga a ba kaniyan kowa i isa niyawa a da pn maoma so ajal ka. Wa ma nu'akhkhiruhu illa li ajalin ma'dud. Da man a tig o Allah a kapkhalanggay, a kapkhowa i isa niyawa, kapphapatay o taw. Inonta na katataman a so omor ka. Katataman a so omor ka. Ilay niyo man a Qur'an. Kna ba aya kapatay o taw na da a psakit, na da a pagti, na da a kakanser, na da a kadiabetes, na da a ka-stroke, na da a ka-high blood, na da a kaipa, na da a ka-ulcer, na da a ka-arthritis. Di. Aya miyaaloy sa Qur'an na ipatay ngka na mamasok a jahannam. Datar a mana orasa? Di ngka ta orasa pngirawan. Na di ngkoto a kapphagalibet angkoto a matas on. Na anda i kalangan o batiri, na apiya anda matatago angkoto a orasa na trgon. Datar aya nga kapatay. Anda i kalangan o omor ka pagari ko babayakan. Na apiya anda ka matatago sangkai a liyo o lopa a doniya, na roo ka dn khakhtar, na roo ka dn khabtar, ka roo ka dn phatay sangkai a lopa sangkai a doniya. Masha Allah, ba ngka da ba ilay. Katii a babago, anda ginawa iyan on. Masha Allah, miyakatorog. Pakasorgaan o Allah. Kapapantagan na bariyo. Na sii pn a kimiyatay ko barangay hall iyan a ron totoroga. Miyakapiyapiya mansiya giyoto, miyakapiyapiya olaola. Pangingimasa sa rido. Na kaoto a sii dn a miyatay ko barangay hall iyan a ron totoroga. Di man a miyakapakatorog manga pagari a manga babay. Bnar a pkapiyapiya a ginawa ngka on igira tiyorog ka, ogaid na kritikan. Ino man so Nabi na anda i kapakatorog iyan na miyakagiraw a, Allahumma bismika wa amutu wa ahya. Sa ingaran ka ya Allah, imanto pman a pagimatay ako ngka, ska pman i magoyag rakn. A giyangkaya ka o Allah, sangkoto a katotorog rka. Allahu yatawaffal anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. Igira a miyatay so taw na ptharoon o Allah so niyawa ngka. Katii a giyangkaya a babay tano, ina tano, pagari tano, pakasorgaan o Allah, giyangkaya si Haji Siti Rahma, na khapakay a imanto na tatangan o Allah so niyawa niyan. Igira a miyatay so taw na ptharoon o Allah so niyawa ngka. Wallati lam tamut fi manamiha. Na ptharoon pn o Allah so niyawa o da matay. Igira a da ka matay na tatangan iyan so niyawa ngka. Antonaa i kaptharoon o Allah ko niyawa ngka a da ka matay? Fi manamiha. Sii ko katotorog on. Anda i kapidngan ka sa mata ngka a miyaribat ka na tiyangan o Allah so niyawa ngka. Na pagilayn. O da a lamba a ipagnaw ka ko doniya ka miyalangalangan ka. Miyalangan ka sangkoto a katotorog rka, na di rka pkhakasoy o Allah so niyawa ngka. Di titig tano a miyatay a da makanaw. La ilaha illallah, ino oto da makanaw? Da a lamba a omor iyan pn a ipagnaw niyan ko doniya. Ka sii sangkoto a katotorog on na roo miyalangan. Na igira a adn a lamba a omor ka ipagintaw ka ko doniya, na paganaw ka. Alhamdulillahilladhi ahyani ba'da amatani wa ilayhin nushur. So langon o bantoga na rka o Allah ka inoyag ako niyan ko kiyapataya niyan rakn. Na go siya ko bo pangandod ko Allah. Di itig tano a ino da makanaw ka kna ba ino dn. Na ba ino dn, miyaoma so ajal. Ino pagari ko babay ka na igira a pakatorog ka, na sasabosabota ka dn. Ashhadu an la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ka apiya da ka makanaw, pangni ta ko a da makanaw ka, na makasisigurado ka, ka miyatharo ka so la ilaha illallah. Ino ka pn a kiyamakatorog imanto a gagawii, pangni ta ko a da di pasi. Makatorog imanto a gagawii na makanaw ka, da mailing ka, madiyaman ka, langon a malibotng. Na miyakagdam ka sa miyakayayaw ko maya. Na montod ka, na di ka pakaontod. Na tomindg ka, na di ka pakatindg. Oway, na komindg ka, na di ka pakakadin. Na iporo ka lima ngka, na somiyakor. Koba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sakn na igira a miyada so lait a kapita, katii a sakn sa sagira na igira a kapita na kada. Na basta a makanaw ako a da lait a da pn mapakaandar angkoto a mitatapi akn a haja angkoto a solar ami. Na matang ko Allah ka ibo ka pakapiya ginawa na, wana mandaga ka na di tero a taw. Miyakalibolibotan. Na bo ron igira a so kwarto nga na langon a kortina na bibitin na kaw. Taman sa pn a kortina nga na maitm. Adi ka mago di manigurado. Miyagasta ka. Igira oto a miyakanaw ko a kapita a da lait na dlm pn. Allahu Akbar. Na sakn a matang wala ka manakakod. Na antonaa ini manga di. Ko ba ini o siya ko sa walay mi. Na malo ka ni pupuro a lima. Allahu Akbar. Poniya so makor. Grabe. Na anda i kadirisyo niyan, paina, timing. Antaa i khabayan a kapatay niyan, matang ko Allah ka apiya nga manga wata na apiya nga manga bai na apiya sktano. Di na kiyamataw na ka ba niyan khabaya a kapatay niyan. Di antaa i khabaya a matay, ba niyan na lima niyan, kay pamangni tano ko Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bariman bo di kapatay. Aya maana kapknlknlknlk ta matay. Na apiya ba ra a ba na kapan ka miyasigurado a pakasorga ngka o Allah. Na miyatangkadtangkad pagari ko a di ka dn makapphantok ko ingd ka aya maana a doniya, na aya maana na so manga pamilya ngka na miyada ka kiran. So lawas ka, so kobal ka, so sapo ka, so tolan ka, so bok ka, langon-langon miyatonag a mimbaloy a lapot. Ba niyo pn mailay sa TikTok, sa Facebook, kiyalotiran angkoto a koba. Na kagiya ko makalotiran, katii ran o ba mala a khakowa iran on, dowa ka palanggana inibtad iran, miyakaitoito, apiya so kiyapakasilopin iyan, isa ka silopin na da iran on makowa ka mimbaloy a lapot angkoto a miyatay. Giyoto man ari kapknlklk ta matay. Kagiya miyatangkad a anda i kada ka ko doniya, na miyatangkad a di ka dn makapphantok ko manga pamilya ngka. Datar angkai na tano, pakasorgaan o Allah. Antonaa pn i pphantok iyan sa kapitol? O ana limo ron o Allah, sorry ka bo, na takaman on. Allahu Akbar. Na aya pn o ba so pmakanaraka, anda siran phlagoy. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Oman iran a mapikir, tig o Allah, so manga taw a pmakanaraka, na oman iran a mapikir a pmalagoy siran, na alangan siran o manga malaikat o Allah. Ha? Da kano sowa, pmalagoy kano? Anda o di ako madosa ko anan a manga Maranaw pn oto. Da ka pmakarani kami, kanya kaya yaw. Na so sorga. Antonaa i pthon iyan sangkai a doniya, alangon a awida akal. Allahu Akbar. Na di ti sabap a di tano kakhabaya ki matay. Ay dapat ko imanto makaoma so malakal mawt imanto na maglay, na tatangangan iyan. Na ska pn i kaisapatan iyan on. Ari ba ska pn i gongosan iyan, wa. Atang walo di kapang, di. Apra man a odok na, di ko di kayang. Na aya pn i toro ko na so pd a, sige, onay ngka on, kakagina da ka nati. Ina ba ka pagpakaolong a. Miyakakana ko sa walay. Aya pn o ba sakn i obay niyan siya, ago mirawan a alim ba siya, tanto niyan mapipikir, ka ba ska mabo. Tig akn a katii a somik malakal mawt, ska pn i pangosiyat, ka di wawan ako. Matang walo di kano patakan i ngamik, pamana sakn i bogiti oron. Ikalakalaro kano a mamakatipo. Ba piya di ako inidolog i kijal, lawi solot, a ba nga tipa ko kitanan, ba o di makapigka gonjongan. Di i karina sa di tano kakhababayai ko kapatay. Ogaid tig o Nabi na so kapapatay na rahatun lil mu'min. Ipkadkadka o mu'min. Ino oto? Na sii ko di pn kapakatintg o alongan a qiyamah, na pkatorog ngka o Allah sangkoto a kobang ka. Masha Allah. A torog a kna a ba torog a panganting. Torog a ipkangoda. Na torog a ipkabagr. Na torog a ipkapiyapiya ginawa. Na torog a ipkalantalanta sa akal. Sa taman sa di pn makatindg so koba. Na so oripn o Allah, pakasorgaan o Allah. Na pakatotorog ngka sangkoto a kobang ka. Na oobay ka o manga amal ka, so sambayang, so zakat ka, so powasa ngka, so kapiyangay parangay. Na di kiran ron di pamagidaidaan. Magdam ka mabi ka mangita ko doniya, di kiran di pamagidaidaan. Sktano man a manga dato, na tapangin nga man igira a di nga torogn. A pklid, pklid ka, na kariya nga ro si karoma ngka a babay, ay daw, omi iyan, paninisi kiya ko nga ko na, ka ba ko maribat, a ba ko torog a, ka di miyakapiya ko, na di ako torog na. Na tig mabi karoma ngka a babay, ta san na olongan angka paninisi kanta. Na sii mago si karoma ngka a babay na miyakatraining sa kapaninisi. Ay bo kakaptan iyan ko boka na dowa, na dowa pn a kamera i kakaptan na giyanan pakatatanaan. Di ron di pamakambaking-baking. Matang walo di misay dolong ako di kan toro-toro. Na aya pn o ba mapapalo a pikaroma ngka a babay di da. Mba, a, mba, a, mba. Matang walo di ka dn toro-toro. Ino bisa riyan a manga bai na kna ba ngiran a matugan a marbo siran a makasorga. Katawan iyo, miyaaloy o Nabi, ipagisar tangano niyan, sompat iyan, sompat niyo ron bo, o. A tig o Nabi, "Ala ukhbirukum bi nisa'i ahlil jannah?" Ba ka skano, tig o Nabi, pnotoli sa manga bai a bai a pd sa sorga, a da siran pn mamatay, na pkailay niyo kiran a kaapd iran ko sorga o Allah. Paganay ron, tig o Nabi, na al-wadudul walud. Na so manga bai a miyamakalalay gagaw ko manga karoma iran. Manga barakapdi ko manga karoma iran a manga mama. Al-walud, a bai a mababaya karitan, mababaya mbawata. Adn a katoon ka a babay a di mababaya mbawata. Anda sabap? Di kontrol. Basta ki a bai a di mababaya mbawata, miyada sangkoto a sorga. Salakaw dn man so pphangnin iran ko Allah mbawata na naman a da ko riso. Na gna kano mono, di kano di songkay, ka ino kano pn bgi o Allah sa moriyataw, ka aya rkano mapiya. O bigangan o Allah sa moriyataw, khapakay a mindarowaka, miyapakanaraka kano niyan. Adi sa di kano di songkay, a pnggiraw ka a mama idi, miyaka-18 ragon na da tan mbawata, banda ka ini balak a babay. Tig mambo babay, miyapakaolo niyan. Da ba rkami balak a, banda ska i balak a. Taki no bab sa tabla pato sa adang balak a. Kna a ba kiyakasdi tano na balak, ba di angkoto a di pmbawata na balak, da. Aya kiyada niyo kambawata na da order o Allah, da aya inibgay rkano a bagi na wata. Tordowan iyo ba so amal iyo. Sa mbida nga Mranaw na miyakada a wata nga karoma iyan na wida ka na ido ba tabo mbawata. Taman sa miyangampon, miyanga-adopted. Na miyakamimbawata a di pn pkasiyaw na miyakambawata si karoma niyan, kadorimi. Na wida ka na pman. Ba ko maso isaw. Na kakaptan iyan a bodok iyan. Ina, beto, bodok akn. Ba ko maso isaw na sosokan iyan a tangila, katiyat man so totolay akn. Ba ko maso isaw na totonan iyan so pagano ni, awdo. Tig mabinay, miyapolang ano! Tomado ko na makambabawata. O na kagiya bo ko da wata na pphangnin iyan a mbawata na kagiya ko mibobor na wida ka niyan pn. Masha Allah, da mabo a parowa sangkai a Mranaw. Tabiya. Igira a paninang, na pgiraw a, miyatotong tano, miyadabo. Pto a doniya, katato a mayaw. Na moran, miyadabo a doniya. Aya kiyakatharo o Allah sa hadith al-qudsi, "Faman lam yarda bi qada'i, falyakhruj min ad-dunya." Sakay sa taw a di kasoat ko kokoman akn, tig o Allah, na liyo sangkai a doniya, awa sangkai a doniya. Pangban ka sa doniya ka. Sii ka baling sa Jupiter. O piyoro man a ba na Jupiter, o ba na Mars, o ba na Saturn. Iya pn a nga, the nine planets a. Ano ma siyaw a planeta a. Ba na riyan ang paratiyaya. Opama ka piyoran na matatago sa Quran. Earth, Jupiter, Saturn, Uranus, Venus, Mars. Opama na Earth, liyo mo na ingd pn a Jupiter, liyo pn a Saturn, Uranus. Pati madang i Earth, na siya ko man tpak sa Jupiter. Mada pn a Jupiter, kambeto na siya ko man sa Uranus. Piyakatitpak akn on. Daki, mada ka sangkai a doniya, na aya pagigda ka na hayatul barzakhiyah, giyangkanan a koba, ino pitharo a hayatul barzakhiyah, ka kapagintawanan a pagltan o doniya ago pagltan o alongan a maori. Na mada ka sangkanan a hayatul barzakhiyah, na anda ka pantawalin. Na sirat, na sii kano pmangosirat. Katimotimo tano sa sirat. Giyangkoto a bridge, lantay. Na sa mbida a lantay ka adn a checkpoint on, checkpoint. Na kna ba checkpoint on na manga polis, manga sundaro, manga NPA, manga PNPA, odi na aya maana niyan na manga kapogo, odi na manga bipat. Di, manga malaikat a miyamakarangirangit. Na langon a titero, na adn a pagilay iran rka, ID, jawaz, adn a passport ka, ma jawaz, adn a passport ka, adn a ID ngka. Amay ka da kino, tig iyan oto na ID, miyatay ako man. Na minibagak sa Marawi. Tig iyan ba ko na pakapeto ako niyo. Panansop man a. Allahu Akbar, panansop man. Na gomiraw so manga malaikat, kna ba di anan. Na tig iyan a titero na ID. Na tig iyan a tharoa ngka so la ilaha illallah. Roo katndo so tito a Muslim. Tharoa ngka so la ilaha illallah. Na anda i kagiraw niyan a la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. I swear there is no God but Allah. There is no God but Allah, and Muhammad is a messenger of Allah. Pizaksian akn a da a tohan a inonta bo so Allah. Na yamurru ala sirati kal barqil khatif. Na pkatitay ka ko sirat sa datar o kilat a kapkatitay ngka on. Na amay ka salakaw a kiyatharoa on, na tharoa ko so la ilaha illallah. Katawan akn anan. Na ona, katawan, tharoa ko na katawan akn anan. Na ona, la ilaha illallah. Miyatay ka roo. Tangan o di gira roo lbng. Oh, miyakatoatoa la ilaha illallah. Aya pn a pitharo ka na la ilaha illallah, da a tohan a inonta na da. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kailangan na katokawan tano pn a mala aya madila tano, ma-pronounce tano piyapiya. Sa taman sa di rktano pn kitmo kapatay, na pagadan tano piyapiya na pamana kakoropa sangkai a la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Miyamamasa ko mabos a sa bagi a maraw na ko na ba skano, tabiya. Amay ka Qur'an, na di niyan kakorop ka da a ba niyan on fikr. Togo tablig. Da a awida akal iyan on. Pakabatiya nga sa inna a'tayna niyan, kapkabatiya na taina iyan. Inna taina. Tai ko nina iyan. Na pakabatiya nga sa kul hu na kul huwallahu ahad. Na pakapagidida nga sa manga singkalong, manga videoke, manga karaoke, matang wala ka kekorokorop iyan angkoto a idida a Tagalog a, "Gusto ko nang bumitaw." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di mbebetowan a manga karaoke na. O geliyo ko. Allah. Na pakabatiya nga sa kul huwallahu ahad. Tabiya ta makasanggo, pelabi ako rkano, ko na ba skano. Kailangan na tiriningan tano piyapiya a di ka tero ko la ilaha illallah. Ka para amay ka ki, aya maana niyan na kitmo tano ko kapatay, na madebod a kapteroa tano ka mateterin so dila tano, na pekadeketen-deketen a kakoposo ka. Na, oriyan iyan. Ikadowa a kapanakoto a shirkul akbar, shirkul asgar o. Aya oto a paganay a kapanakoto na kapanakoto a mala. So kasimba sa barahala. Pd pn a kapanakoto a mala na giyangkanan a kapamagana sa di kailay. Kna man a ba inisapar o manga ulama so kapamagarwah. Kapamagarwah. Arwah. Arwah. Pakapisasadkaan so miyamatay. Kna ba inisapar o manga ulama. Aya osto a pitharo o manga ulama na o ba kano pamagarwah ka pakapisasadkaan so miyatay, na aya pakakanan iyo na so pkailay. So oyagoyag. Ka aya inisapar iran na o ba kano ppamagana sa di kailay. Ka di na katosan akn. Tomida so sabagi ko manga loks tano miyangaoona sa kiyoning. Tomida siran sa bolad a piyar, pamana piyar na manok. Na ibetad sangkoto a lapad a bato intan. Na ptharoon so miyamatay, manga arwah, panikano dn, ka katii so kiniyo a miyanak. Aya piyananaroon a langon miyatay. Na ilay nga bo so pangnngkn, ka da a komiyan on a arwah, ka da kalbati. I da miyalbat on. Na ilay nga kaya komiyan on, na so minat on. Sa manoso na aya arwah. Angkoto a miyangnat. Na shirk oto, kapanakoto a mala. Ino nga di tlo iyan, kaya oyagoyag. Tlo anan ka, miyamatay. Ay, dapat ka no taloan ka siran, na miyamakambo siran. Apo siran ko kober na sobra sa manga walking dead. Manga arwah, panikano dn, kano mangakan. Ha? Doon. Watang walo di tano man makambakoy. Allah, na giyoto i shirk a kapanakoto. Aya maana niyan, na o ba ka pamagana, na siyong nga si Imam sa Kapitol, na siyong nga si Adim, na siyong nga si Amir Sab, na siyong nga si Solotan, na siyong nga si Kadi, na siyong nga si Tonganay ngka, na pakangan nga siran. Aya pn o ba aya tabi-tabi ta na aya miyapaganang ka, na di ngoto a miyakasaolan, miyakasaragon, na di makasda sa crispy a manok, miyakayayaw a pd a tpik. Anda tago ngoto a balas iyan, matang walo di taman sa tolan a miraks iyan. Di ni kakanan iyan a manok a miyatitid o makakan, a crispy pn a pndalpak a miyaka, mura kano. Taman sa tolan a miyada, tolan sa tolan iyan, miniraks pn i katao na sako. Adi tipagan angka, na ino kakariya ko nga bo. O ba kapkanori. O, ha? Na di tiya kapiyapiya. Ka so man so kapakasadka ko miyatay, kna kiya ba di kapakay. O ba ana pkhaneg iyo a matay so miyatay na miyapoto langon taman a da. Ay, di ko ron paratiyaya. Aya maana niyan na so miyatay na kna ba di kapakay a pakasadkaan. Tasaddaqu anfusakum wa amwatakum walaw bishurbatil ma. Pakasadkaan iyo, tig o Nabi, so ginawa niyo ago so miyamatay rkano sa apiya isa-isa ka basoy. Aya pn o ba isa ka basoy na titimblan sa bro. Na dn na bro, na dn na istar, na dn na pancoron. Ba na karata iyan. Oy, aya maana niyan na pakasadkaan ka so miyatay. Sakataw a pd ko manga sahaba na tig iyan a o ba ko phatay na kowaa niyo angkoto a onta akn na sobalian iyo na pamagaan iyo ko manga siringan akn. a sadka akn. La ilaha illallah. Aya osto na di khapakay na o ba aya sadka na so miyatay. Di khapakay a ba sadka so miyatay. Haram. Di khapakay a ba sadka so miyatay ka haram. Ino ka haram? Ba na miyailay nga miyatay, tabi siya nga loks akn. A miyailay nga miyatay, na so kalima niyan sangkoto a koba niyan na midodoga. Tarimaa ngka i 20,000 sadka ko. Miyakakiyawa ko. Allah, di ti di khapakay. O ba aya makapsadka ko miyatay, na so wata iyan, si karoma niyan, si pagari niyan, si babay niyan, si laki niyan, si loks iyan, da a ba niyan karata. Da a ba niyan karata. Masha Allah, paman a pmokag so Allah. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. O aki o makanggalbk ka sa mapiya, apiya datar bo i ndang a tika pamapiya na pkhailay rka o Allah sii sa alongan a qiyamah. Antonaa i ikadowa a shirk? A khapakay a pkhaolog sa shirkul akbar. Oyo, na giyangkoto a maana niyan na adn a salakaw ko Allah a tomo na ka di so Allah. Na antonaa i ikadowa a kapanakoto? Shirkul asghar. Kapanakoto a maito. Na antonaa i kapanakoto a maito? Na riya. Kapakilaylay. Antonaa pn i pd a kapanakoto? Kna ba tanto a mala a kapanakoto? Oway. Na di nga kapitang a Mranaw a ba bo makambaan so pd iyan a, na psapar iyan a, kapsokonan iyan a. Gapasi pla ka. Stambi ka pa sa wada ka, kritikan ka. Mbtowan ka. Shirk anan, kapanakoto, pkhaolog sa kapanakoto a mala. Ino ka ki miyakambaan o pagari ko ka inikalimo ka o Allah. Na basta a makambaan ka, innallaha la yarda 'anil 'abdi idha 'atasa fahamidallaha ta'ala. Mataan-mataan a tig o Nabi a ipkhasowasowat o Allah ko oripn iyan a igira a miyakambaan a miyakagiraw ka alhamdulillah. Alhamdulillah, na masowat rka so Allah. O so masakit a alongan na miyada, o masasinus ka, kiyalowagan a ta ngirong ka, o plomasangan na miyada, basta makamata na pkapiya ginawa ta. Antonaa i pitharo ka? Alhamdulillah. Na ska mambo a miyakan'g a Muslim, na hak iyan rka o di nga smbaga. O aya miyakambaan a mama, alhamdulillah, na response nga, smbaga nga, yarhamukallah, ikalimo ka o Allah. Na o babay a miyakambaan, na yarhamukillah. Na o bayot, na di akn katawan. Paman a miyakambaan so bakla, tig a kiyamorkaan ka o Allah. Matang walo di no pakatora o loma. Adn a miyailay akn a di pkambaan, na mamanti na di akn tatantangan. Na lomanangag sa langit a. Miyadon aya lomasa. Tig a siya na mapapli. Na lomangag man sa langit. Miyatay ka ska lomasa. Tig a siya na kaalaan on. Ka ino akn na nayawa, ka o makambaan a magiraw, alhamdulillah, na nggiraw ko ron a yarhamukallah. Ka miyakapiya ginawa niyan. Matang o Allah ka miyakambaan na di niyan makagiraw, di niyan makagiraw alhamdulillah ka salakaw na miyatharo iyan. Da ka mambo smbaga. Ay! Hasta la vista, baby. Allahu Akbar. Miyatay tano. Ano bisa salakaw ko Allah, a siya hasta la vista, baby. Opama ka mapapalipa ko mambo, na ismbaga ka na stick la, baby. Allahu Akbar. Na di nga smbaga, tig o Nabi. Basta makambaan so taw a di gomiraw a alhamdulillah, falam tujibuha. Na o ba ngka pamangnin ko Allah sa ikalimo o Allah. Di da panalamat ko Allah, na sii pamangni ron. Na miyasowa tano aya, o. Kna ba nga psokni sa pd ka, gapasya plalakaw. Di nga a Mranaw, na nagkatoon ka Mranaw a siyobraan iyan so Nabiyullah Sulaiman. So Nabiyullah Sulaiman, ulimna mantiqat tayr. Di niyan di misinabota so papanok, tharo so papanok, na pkhasabotan iyan. Ano mambo gioto na imanto a mama, Mranaw. Babay mama, na sobra ko Nabiyullah Sulaiman, sabot niyan bo so kaoni o papanok. Di ako taka pngiraw o papanok, misompi, misompi. Tig iyan a magorang a kisompit ako. Allahu Akbar. O kono maana ngka so kapagoni o papanok a tig o Nabi, na shirk, kapanakoto. Shirk anan, kapanakoto, ano hadith anan. Ba nga di maana i so papanok a ba pngiyaw, misompit, misompit. Paman a kisompit a omor ka. Katii adn pn imanto a pkhatoon akn a pagayam sa kakowa ka mapiya ko na kaontong. Ka pnanalo sa kakowa, kowa, kowa, kowa. Kakowa, kakowa, kowa, kowa. Langon kakowa. Kna giba iyan man angkoto a pngiyaw kowa, kowa, kakowa. Miyagastar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ogaid o pman kapagay manga sa marapati kna, pamana kakowa kna kibobay na kamilay. Na kna ba marata. Sa ra pphakakn ka. Aya marata na o ba nga, aya madi nga phakakn. Sii sa gobyerno na di pn a gapakay. Aya pati roro. Pati igira on a pkn'g akn, taman imanto ko Parangan, Palaas, Nipay, sii sa gobyerno, babay damo, amo, manga igl, apiya antonaa on, na di kapakay a ba na pmonong ka giya adn a kapphakaompiya niyan on. Na sii sa Islam, na basta kabinasangan iyan, pagkiln ka. Katii o bono rka on so Nipay, na khakalabos ka sa 2 ragon. Di kasalan sa gobyerno, na adn a kasalan a 30,000. Taman sa khakalabos ka sa 4 ragon. Oway, na taman sa 300,000 a kibid ka. O bono rka so Nipay. Na aya maana awid akn, na amay ka ska i biyono iyan. Na ba khakalabos ako ta Nipay. Ba ka Nipay, na boto ko, khakalabos ako, mapatay ako ska. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aya pitharo o Nabi na, "Falyaqtulul aswadayn." Bonoa niyo angkaya dowa maitm. Antonaa maitm? Nipay ago orang. Amay ka khakaidangan iyan. Pamana di ka di sambayang, na aya niyan, di ka pakaniyat ka, sii mipara ko prukuan ka, Allahu Akbar. Gira. Atang ko Allah, makaniyat ka. Ay, pd ba pn. Tama ba ka dati ba ka sa di ako pakaniyat. Ati gira di ka di sambayang na miyagdam ka sa pito taka di ko, ko gamay to a siya na daw na paparong, magat na. Na aya pn o ba aya lomiyo na bali nang pansit. Moro kano di mabinasa so sambayang ka. Na di manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mago sa Islam, basta di ka niyan khakaidan, na di nga pmonoa. Inonta bo o ba ka niyan khakaidan, tig o Allah. Ba ka niyan khabinasaan. Oto, na di manga oripn o Allah. Na. Oriyan iyan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa pn i pd a kapanakoto a Mranaw a di tano kin'gan. Na di so kapi, bnar na kapi tano imanto ko sabagi. Basta ko na pantag o aso so walay ngka a gagawii a pngorok a di nidigaw, na adn ko na ptay ko sa kawalay. Di rka manga loks tano. Basta pantag niyan so walay ngka a pngorok a di nidigaw. Na di nidingila so manga isa kawalay. Ano, matawan na kami, adaman tano. Pn ito torokan na so pkhasakit rkano a di magodo a miyatay makaiga. Miyatay ka. Na aya mago a miyasowa a pkhasakit ka di magodo a di pkhalala ko na miyamakatineg ka giya initorok. Matawan na kami, akin makasakit to. Nakapanakotoan. O maneg iyo togo labi, di na kitab aya, apiya masa akn sa Madinah, aya ngaran iyan a kitab na tafsir. Tafsirul Qur'an a Qutaibah, maito aya kitab. Na roo akn iyan miyabatiya. Oway, o maneg iyo togo labi, ala ma'na al-hadith, o maneg iyo so manok a pkhokowa kapita, na salawati niyo so Nabi ka pphakailay siran sa malaika. Ila man o taman o igira a pkhokowa kapita ka pkapiyapiya igira, kuk, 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 kuk. Na nini ka nogolon ki manok on. Tawala. Taw bumay. Aya mibisto tano pn a manga dato, atawa na kala naman a manga dorngiyo. Pila ko niyo. Pitharo akn a dorngiyo. O, manok a manok gdagda, taman imanto sa manok, na manga nickname iyan. Di nga manok akn a si Dengdeng. Amay so typhoon. Pakiwatan i kilakilat. Tingin sira minsan ago si Linog. Apo iyan so komikilaw. Adn imanto a miyaneg akn a manok a nagrariyan, sira di moda. Tingin akn lagi a matawala ka kamor ka nga manga solotan. Nung ano, barariyan moda manok ka na. Ati puro man, ano, ati, di si sangopan. Miyatay tano aki. Kada na kisa, pamana, da, tabi. Betul ya, kisa manok a sabilat. Di so na siglat, di na sika, kara. Igira miyakasokop, matawala ka lang betul. Gila tago kara. Di man a rin a manga manok. Katawan iran a kiyadna kiran o Allah na para rktano. Ilang man a manga manok a miyamakapiyapiya, sombali a nga siran ka di siran pnbtmod. Katawan iran a kiyadna kiran o Allah na para rktano. Ilang man igira sombali nga so manok a ba na di man btmod. Ba na miyailay nga sombali nga na, ilay nga niyan sa marangi. Patay nga goy. Lagid a pphakawaraw so manok a kapiya di pagato so manok a na di nga di pagitang na di nga di panobigan.